Hayırlı aqşamlar, sayğılı teleseyirciler. Bugün yayınnıñ soñki saatı ve endi üç-dört kün devamında biz böyle yañı alda yaşaymız. İzin künlerinden berli, işte cumaertesinden başlap Qırımda yañı tentüvler, yañı tutuqlamalar, bilgeniñiz kibi, endi dörtünci kün Meclis reisiniñ birinci muavini Nariman Celâl tutuqlandı. Birinci 24 saat qayda olğanını belli olmadı, soñra onıñ qaçırılğanını ve işte başına çuval kiydirilip advokatlarğa kösterilmesini biz advokatlardan ögrendik. Nariman Celâlnıñ mektübi endi peyda oldı bizim saifelerimizde, Facebookta da, ATRniñ saifesinde de oqup olursıñız bu mektüpni, mektüpni o, işte advokat Mıkola Polozovnıñ vastasınen dünyağa bildire. Ve bugün yañı tutuqlanma, yañı tentüv, bu da Meclis, regional meclisniñ azası Eldar Mensitov ve Mamalcojnıñ eski Meclis reisi, onı da tutuqlap bugün qaçırdılar. FSB, añlağanımızğa köre, FSB temsilcileri Eskender Bariyevniñ atfı var bu aqta. Сегодня ночью в ПГТ «Молодежная» Симферопольского района после следственных мероприятий задержали Менситова Эльдара, председателя Молодежнинского местного меджлиса и члена Симферопольского регионального меджлиса. Во время следственных действий силовиками были заблокированы все телефоны в доме. Эльдар и члены его семьи даже не успели предупредить близких. Сейчас Эльдар находится в здании УФСБ. 18 июня 2021 года он давал в Армянском городском суде показания в качестве свидетеля защиты по делу Мустафы Джемилева, которого судят в Крыму заочно. Evet, Eskender beyniñ atıfından biz ögrendik FSBde olğanını, amma advokatı Refat Yunus, Qırımdaki Eldar Mensitniñ advokatı edi, daa belli degil, daa Eldar beynen körüşip olamadı, qaysı binada qayda olğanını daa belli olmadı. Meclis reisi Refat Çubarov bugün Qırım platforması memleketlerine bir çağıruvda bulundı bu aqta. З метою запобігання катастрофічним наслідкам репресій, що розгортаються у ці дні в Криму по відношенню до корінного кримськотатарського народу і звільнення усіх кримських політв'язнів, позбавлених волі російськими окупантами, Меджліс кримськотатарського народу закликає вас до термінового проведення міждержавних консультацій в рамках Кримської платформи по ситуації, що склалася у тимчасово окупованому Росією Криму у зв'язку з незаконним затриманням першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Нарімана Джелялова і інших представників корінного кримськотатарського народу на тимчасово окупованій державою-агресором Російською Федерацією території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Bu yañı basqılar aqqında Milliy Meclis azası Riza bey Şevkiyevnen muzakere etemiz. Bugün bizim studiyamızda. Hoş keldiñiz, Riza bey. Selâm aleyküm. İşte, ebet, böyle birinci sual peyda ola, ne yapacamız? Basqılar devam ete, basqılar ep, ep basıp tura, ep ziyadeleşe. Ne yapmaq kerek bu alda? Ne yapmaq kerekligini tüşüngende, başta bir analiz yapıp keçmek kerek, ne içün bu bu işler başlandı, yañı repressiyalar. Men böyle tüşüncem bar, bu apansızdan olğan şey degildir. Buña FSB evelden azırlıq başladı, Krım platformasınıñ adı çıqqan soñ, olar azırlıq başladılar ve çeşit variantlar azırlıq yaptılar, qaysı çalışacaq. Birincide, bu azırlıqlar yapqanda bizim halqını tüşünip, çet devletlerni tüşünip, Ukraina devletini tüşünip, bu üç faktornı tüşünip, böyle areketlerge başladılar. Birinci Qırımdan çıqqan bizim halqımız Meclis muavini ve başqa bir dostlarımız kelip misafir olıp iştirak etip platformada, olarnı alıp, birinci olar söz diñlemediler. Qaç, yedi yıldan sekiz yıl olıp otura, olar qorquzıp oturalar halqımıznı. Amma halqımız temsilcilerin bu platformağa yollap, ketip anda kösterdiler, qorquv bizim halqta yoqtır. Añlaysızmı? Oña bek açuvlı çıqa, Rusiyeniñ açuvlı çıqa. Onıñ içün uydurıp bu balalarnı sanki diversant işin boyunlarına asıp, çünki politik taraftan tiyinseler, bu halqara ükümetler ayaqqa turacaqlar, öz başlarına tez turacaqlar. Amma bu diversiya yapqan soñ, şe onı birden köterip olmaylar. Biz iştirak etemiz, onı añlatmağa bütün dünyağa, diversiya olmağanı. Sizcesine, dünya böyle Gaz patlama diversiyasına inanacaqmı? İnanğanları yoq, ğaliba. Biz Avropa Birliginiñ mına beyannamelerini de köremiz, Amerikanıñ da, Kanadanıñ. Bütün beyannamelerde olar açıqça deyler, bu siyasiy sebepten yapılğan şeyler, siyasiydir, yani. Ebet, amma olar başta böyle netler, bu diversiya bizim halqımız içe de sindireler. Trobanı köstereler, teşik olğanını köstereler. Bazı Añlamağanlar deyler, belkim bular andan böyle şeyler yapqandırlar dep. Añlaysızmı? Er taraftan böyle basqınlıq yapalar. Bu birinci halqımıznı tutmağa, birinci halqımıznı yani bu balalarnı gecelernen alıp, qaçırıp, saqlap, yani halqımıznıñ yüregine qorqu qoyacaq olıp böyle areketler başladı. Ondan soñ da Ukraina tarafına baqqanda, Ukraina ve halqara bu ükümetler toplaşqanlarını, olarğa da başından bir, ğaliba, Zaharova aytqan edi, biz bu şeyni unutmamız, er, er, bütün epsine bir Açıqça dediler, cevabı olacaq, cevabı olacaq dedi. Cevabı olacaq dep ayttı. Ana, başlayışı başladı qırımtatar halqından, tamır halqından. Bizim tamır halqımız o yerde bir Belli bir yer aldı bu platformada. Bizim reisimiz, reisimiz, liderimiz çıqış yaptı, öyle çıqış yaptı, er, er kes onı aplodismentnen qarşılap, böyle qarşıladılar, begendiler lafın, tesirli laflar etti Mustafa ağa. Suqlandı demek mümkün, e? Dünya suqlandı bu çıqıştan, ebet. Evet. Soñ. Bu ükümetlerni şey qorquzmaq içün bular bir-eki adım ettiler, ana, biz siziñ toplaşqanıñıznı, yapqanıñıznı asla saymaymız dep, Rusiye yana özüniñ betin kösterdi. Ebet, özüniñ betin köstergen soñ, o bir taraftan da yahşıdır. Bu toplanğan ükümetler, bütün dünya kördiler, Rusiyanen bir laf olıp olmaz, Rusiye bir biriniñ sözüne keçmez, bir qorquvın saqınmaq yoq, dep özüniñ betin kösterdiler. O, bir taraftan yahşıdır, mına şi Meclis taraftan Bu bütün dünyağa ve Qırım platformasına muracaat yapıldı, reisimiz imzalap yolladı. Ana, bu platforma azaları, qısmet olsa, öz aralarında kelişip, ya Kiyevde toplaşırlar, ümüt etem, ya da öyle Çoq qolaylı iş degil kelmege, amma böyle onlayn rejimnen bir qararğa kelip, bir areketler yapacaqtırlar. Riza ağa, siz qorqu halqta yoq deysiz, amma mına karelerni köremiz, bu Qırımdaki cumaertesi yapılğan, işte, çekilgen kareler, bu FSB binasına, işte, binasınıñ yanında, Franko bulvarı, bu karelerni kösteremiz şimdi. Millet çıqmağa başlağanda, binanıñ yanına kelmege, yani malümat almaq içün, bir bilgi almaq içün Nariman Celâl ve dört bala aqqında malümat toplanğanda, episi 60 insannı avtobuslarğa bastırıp-bastırıp mahkemelerge alıp kettiler. Bir kereden bastırdılar, böyle çıqıştı böyle. Maskeleri yoq dediler, işte bir mana tapıldı. Sizcesine bu yañı qorqu çıqarmadımı milletniñ arasında? Çıqaracaq olalar. Ebet, çıqaracaq olalar. Amma milletten soraqanda millet qorqmay içinden. Millet saqına. O añlay, o yerge barsañ, onı tutacaqlar, qapatacaqlar. Onıñ içün çetleşip tura. Olar halqımızğa bir bir yañı bir taktik kerek ozğarmağa mından. Halqımız adımlar yapqaylar küreşmege bir yañı taktikanen. Meselâ, bu yerge kelseler elli-yüz adam, olarnı alıp qapatıp çıqaracaqlar. Amma bu yerde kelse edi 5000 adam, olar şaşmalacaq ediler. Ebet. Bir-eki dubinkanen urıp aydacaq ediler, bir-eki avtozeklerni toldurıp alıp ketecek ediler, amma halqqa temeli bütününe beceramaz ediler. Soñ bundan da böyük bir effekt çıqar edi. Onıñ içün çoqluq halqımız böyle nelerden añlamaq kerek. Bu çoqluqnı körip olacamızmı? Eñ azından mahkemeler mına başlacaq. Mahkemelerde körecemizmi bu Çoqluqnı yoqsa bu qorqu saqınma deysiz, saqınma sözüni bu saqınma evden çıqarmazmı milletni? Bilesiñ, bizim taraftan da böyle bir işte biz alıp barmadıq aman-aman. Er zaman aytamız, bizim halqımız cenksiz, silâhsız küreş ete dep, halqımıznı alıştırdıq böyle merametlik olğay, tek lozungnen çıqıp olsa, laf etke, böyle. Amma endi öyle zamanlar keldi, halqımız ayaqqa turmaq kerek. Halqımız nasıl turmaq kerek? Eger mından halqımızğa ögretsek, mana televizionda, feysbuklarda ve başqa bir yerlerde halqımız böyle bir areket başlasa, bütün halq Ayaqqa turıp, anda baracaqlar. Öz başına. Olarnı kimse andan, Qırımdan çağırmaycaqlar. Çünki andan çağırğan adam olsa, o adamnı alıp cızalap qapatırlar. Amma öz başına halq turıp, yaqınlaşsa o çağırılğan yerge, FSB olsunmı, mahkeme yeri olsunmı, o yerge biñlernen başlasalar toplanmağa, Ana bu, bu bizim yañı taktika olur. O, bu taktikağa halqımıznı az bir şey ögretmek kerekmiz, añlatmaq kerekmiz. Halq onı öz, öz arasına da, öz dostlarınen, soylarınen bu qararğa kelgenler de, böyle areket olğan başlasalar, olar çıqıp, yolğa çıqıp ketmek kerekler. Em men sayam, birinci yerde, birinci sırada esli başlar olmaq kerekler, qısa ayaqlılar olmaq kerek. Çünki yaşlarnı olar tez-tez alıp, burıp netip, amma yaşlar da keri qalmacaqlar, yaşlar da qoşulacaqlar. Ana, böyle areketler yapmaq kerektir, dep tüşünem. Ukraina vaqtında yüzlerce yerel meclisler vardı, yerli meclisleri, er köyde, er qasabada, er rayonda, şeerde meclisler bar edi. Eñ azından, ögretgenimiz kibi, işte bu Rusiyeniñ mahkemesi meclisni yasaqlağanda, O vaqıtta ögrendik, ğaliba, eñ azından eki buçuq biñ insan yerli meclislerinde çalışa edi. Bu, eñ azından olarnı ayaqqa kötermek mümkünmi? Bu meclislernen Kiyevniñ bağı barmı, yoqsa bu bağlar tamamen qoptı demek mümkünmi? Yoq, meclis strukturasın çalıştırıp başlasaq, meselâ, olarnıñ epsiniñ adları bar olardı. Bir gecede cıyar, qapatırlar, bitti, biz strukturamız coyarıq. Men deyim, doğrudan halqqa muracaat etmek kerek. Cemaat dep. Cemaatnı çağırtmaq kerek. Ayaqqa turuñız. Ana o yerge bizim yaşlarımıznı hırsızladılar, qapattılar, qıynaylar, öldüreler. Buyurıñız o yerge, toplaşıñız. İndemey barıñız. Böyle bir taktika, men belesem, bir böyle alda başqa men yol top körmeyim aqay. Baqıñ, şimdi argumentatsiyası nasıl olmaq kerek milletnen laf etkende, çünki mında Qırımdan Kiyevge kelgen insanlar arasında, biz añlayıq, Qırımğa Kiyevge kelgenler, demek, bu aslı milletten qopmağan insanlardır. Olar deyler bile, Hizb ut-Tahrir işinen oğraşmasañ, siyasetke kirişmeseñ, pek itirazlarıñnı bildirmeseñ, aslında halqıñ yaşaşı başqa taraftan raat, işte, işini yapa, aqçasını qazana, o qadarlıq, işte, yaşamağa bu Rusiye ükümeti pek zarar kötermey. Millet buna qatlanğandır dep tüşünmek mümkün. Şimdi siz bu raat Endi qatlanğan milletni nasıl kötereceñiz de, ne deyeceñiz ve nasıl kanallarnen alıp baracañız bu işni? Ayşe, bu işke bizim yazıcılar, şiirciler, politikler, eslibaşlar, añlatma propagandası başlaycaqlar. Ebet, Kiyevden başlaycaqlar, Ukraina bu materikten başlaycaqlar. Çünki anda saqınıp laf etecekler, anda da bayağı fayda ketirirler esli-başlılar laf etip, böyle tiyinmeyi, añlaysızmı, saqınıp, olar da terbiye berir olurlar. Amma mından çıqmaq kerek olarğa, añlatmaq kerek, mal kibi yaşamaq, ögüñe aşıñ, suvuñ olsa da, aşap yeteseñ, bu nedir bu, adamcılıqmı? Yoq, adamcılıq degil. Bu mal kibi yaşamaq. Bizim halqımız razı olmaz. Bizim halqımız öyle bir büyük bir yüksek halq edi, aslında yarı dünyanı alğan edi, em daa alacaq, almağa çaresi bar edi. Amma biz olarnıñ balalarımız, o halqnıñ, o padişalarnıñ. Onıñ içün bizler, men belesem, halqımızğa añlatılsa ve abilem bir yollar kösterilse, halq turur, ayaqqa turur, mutlaqa. І у нас на зв'язку Нелі Яковлєва, народна депутатка України від «Слуги народу». Доброго вечора, пані Нелі. Доброго вечора. Два коротких питання. Перше, по сьогоднішньому рішенню Верховної Ради, яка провалила звернення до Конгресу Сполучених Штатів щодо надання Україні статусу союзника поза НАТО. Чому так сталося? З одного боку, але з іншого боку, чому це розглядалося, якщо таке подібне звернення з 17-го року вже було? По-перше, варто зазначити, що ці підписи збиралися ще 1 червня, або почалися збиратися ще в кінці травня. Відповідно, це було до поїздки президента Зеленського у Сполучені Штати і до підписання тієї рамкової угоди, яка була підписана в межах візиту президента. Відповідно, змінилася сама концепція загальнополітичного вектору. Ми маємо говорити про те, що зовнішньополітичний курс повинен бути послідовним. І якщо ми вже набули певного статусу з однієї сторони, досягли певних домовленостей по цій оборонній угоді рамковій, то, відповідно, ми маємо рухатися у відповідності до Конституції. А це те, що визначено у нашій преамбулі, що стосується курсу на НАТО та Європейський Союз. Пані Нелі, я не можу не поставити питання по Криму. До речі, Верховна Рада буде розглядати це проєкт постанови, зареєстрований Рустемом Умеровим про цю ситуацію з арештами в Криму. У нас тут в студії був Тарас Чорновол, який послався на колишнього політв'язня в Донецьку Козловського, пана Козловського, з відомого релігіоведа, науковця. І пан Козловський, який кілька років провів у цьому полоні, казав, що життя політв'язнів полегшувало те, що на всіх міжнародних майданчиках ці прізвища лунали. Лунали прізвище самого Козловського. Він сам казав, що його перестали бити або знущатися. Як зробити, щоб кримськотатарське прізвище так само не забувалося і лунали на всіх майданчиках? Безумовно, це має бути скоординована діяльність усіх органів, в тому числі державної влади. З однієї сторони, Верховна Рада має прийняти постанову, з іншої сторони, по дипломатичним каналам має відпрацювати МЗС. Вже відомо, що пані уповноважена Верховної Ради з прав людини теж звернулася зі своєї сторони до комісара ООН з приводу цієї ситуації. Тобто має бути скоординована робота різних гілок влади щодо актуалізації цієї теми і постійного її підняття на усіх міжнародних майданчиках. Ми розуміємо, що іншого інструменту на тиску на Російську Федерацію ми не маємо, ніж, власне, ті міжнародні канали і ті наші заяви, які ми можемо робити. А на чому може сфокусу-, останнє питання, на чому може сфокусуватися українська влада? На тому, що, наприклад, вимагати якоїсь місії, міжнародної, яка, відбудеться до Криму, чи все ж таки на згуртування країн Кримської платформи і спроби, все ж таки посилювати санкційну політику по Криму? По-перше, ми маємо розуміти, що це ті арешти, які сталися, нещодавно, вони є реакцією на проведення саміту Кримської платформи. Да, асиметричною абсолютно реакцією, але в той же час реакцією. І тому ми маємо розуміти, що в цьому ключі нам необхідно в першу чергу, як публічно про це заявляти, так і вести по каналам непублічної дипломатії. Ми маємо розуміти те, що Російська Федерація наразі швидко зараз не звільнить цих людей. Але чим частіше ми будемо говорити, як кожен суб'єкт і представник владної інституції, про те, що це є саме політичні переслідування, і навіть президент Зеленський, перебуваючи з візитом у Сполучених Штатах, передав Байдену ті списки політв'язнів, які у нас є зараз. Тому от якраз потрібно працювати комплексно і у різних напрямках. Дуже вам дякую, Нелля Яковлевна, народна депутатка України від фракції «Слуга народу», коментувала нам і останні події по Криму, і сьогоднішнє голосування по зверненню до Конгресу Сполучених Штатів Америки. Ми продовжимо бесіду з членом Меджлісу кримськотатарського народу Різа Шевкієвим. Sizcesine, yaptırımlar mı? En şimdi temel iş olmaq kerekmi, yoqsa razı olmamız kerek, mına, Qırım platformasında bir çoq çıqışlarda dediler, Qırımğa yañı közlemci missiyası kerek, közlemci heyeti kerek, işte, insan haqları nasıl alda olğanını ögrenmek kerek. Kerekmi bu közlemci missiyası, yoqsa endi közlemci missiyalardan vazgeçip, yaptırımlarnı, bu sanktsiyalarnı bastırmaq kerekmi, sizcesine? Bilesizmi, bu yapqan areketlerni, FSBniñ yapqan işleri, daa bir neleri bardır, bir fikirleri. Şimdi böyle areketler yapqan soñ, bütün dünya mass-media efirleri toldu, bu bizim balalarnı hapiske alıp, böyle qıynağanları. Bütün medialar onıñ içün laf eteler. Bu yerde de qoşulalar pravozaşitnikler, olarnı qorçalamaq kerek, çıqarmaq kerek, qaç adam olğanı kerek. Ya toqtañ, platforma toplandı Qırımnı işğallardan boşatmaq içün, topraqlarından işğallarnı aydamaq içün. Onıñ içün bu sual bir zaman unutmacaq, unutılmacaq ve birinci yerde olacaq. Eger bu aqsızlarnıñ üçünci, dördünci sentâbrde yapılğan işlerini köz ögüne tutmaq kerek, aytmaq kerek, amma birinci, ana, baqıñ, olar tınmaylar, asla köz Qulaq asmaylar bu platforma toplaşqanın, böyle qararlar alğanların ve devam eteler bu bizim Meclis reisiniñ muavinin tap hapiske alıp qapatqanların söz diñlemegen bir ükümettir dep yana bu yana ayta aytıla tezce Qırımnı işğallardan boşatmağa. Doğru añlasam, sizcesine mına zirveni keçirmege yetiştirmediler, amma Rusiyeniñ şamarın duduq. Şimdi bu dünya, yani dünyanıñ küçlü memleketleri bunı bir can ağrısı kibi qabul etmek kerek, bunı bir itibarsızlıq kibi qabul etmek kerek, sizcesine deysiz, yoqmı? Yoq, olar betlerine tükürgen kibi Betlerine tükürgen kibi. E, Putinniñ bütün betlerine tükürdi. Onıñ içün bular añlamaq kerekler, daa şey tezce bir şeyler, bir areketler yapmaq kerekler. Onıñ nefesi tutulğay da asla añlağay, Qırımnı tezce boşatmaq kerek. İqtidar partiyasınıñ, işte bu Sluga naroda iqtidar partiyasınıñ milletvekili Yegor Çernev qoşuldı keçken saat bizim yayınımızğa. O dey, Rusiye, Ukraina-Türkiye komissiyasını qurmaq kerek eki memleket arasında bu siyasiy mebuslarnı qurtarmaq içün, çünki Qırım platforması 46 devlet, pek çoq bürokratiyası olur, olar toplanğance, olar bir qarar alğance, bu uzanır, birileri qol tutar, birileri qol tutmaz, uzanıp qalır. Bu demek, biz şimdi böyle tüşünsek, biraz Qırım Platformasını da itibarsızlaştıramız, yani bir, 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 daa doğmağa yetiştirmedi, emin cevap vermeycek kibi, bir ölü bala kibi qabul etemiz bunı. Yoqsa bu, bu teklifke qol tutmaq kerekmi, Türkiye, Ukraina, Rusiye, Ukraina, Türkiye komissiyası ve bunen qurtarmağa ve bitirmege bu işni? Bunıñ punktları A, B, V, G yañı yeri bar. Razrabotkalar. Şi olar platformanıñ işin başqa tarafqa çevirmege de alıp ketmege tırışalar, bu işler de oña da bar, o bu yapqan areketler, bu bular niyetleri o da bar. Platforma eger avuşsa başlasa tek bunıñ etrafında çalışmağa biz coyacaqmız. Platforma yañılmasın, platforma tek deokkupatsiya işine çalışmaq kerek. Amma Türkiyede biri çalışacaq olsa, ayrı-ayrı bar bakanlıqlar, bar prezidentler öz araları qonuşsınlar, laf etsinler, o problema yoq. Amma platformanı böyle nege tarafa çekmege kerekmey. Platforma tek işğallardan boşatmaq içün, Putinniñ artından ketmemek içün, onıñ yolunen degil, özüniñ yolunen qoydılar da deklaratsiya, aldılar, o deklaratsiya yolunen ketmek kerekliler. Şimdi bu eki cevapnı sizni de birleştirsem, bir taraftan deysiz platforma bu yolnen ketmemek kerek, platforma işğal meselesinen oğraşmaq kerek, ekinci taraftan. insanlarnıñ tutuqlanması, Nariman Celâlnı, Eldar Menseitni ve diger dört balanıñ tutuqlanması bu platformağa bir tükürmektir, betlerine tükürmek. O, o zaman platforma nasıl adımlar alıp barmaq kerek bu alda? Bilesiñ, men ne añlatacaq olam? Platforma şey, bu balalarnıñ etrafına tek qarar çıqarsalar, yazsalar da, evlerine qaytsalar, raat-raat otursalar, men ondan saqınam. Ebet, bu adım yapılsın, amma işğallıqtan boşalmaq, o çetke qalmasın. Bunı adımını yapsınlar, bir zayavleniye, bir basqınlıqlar yana yapsınlar, amma iç de unutmasınlar, Qırımnı işğallardan boşatmayıncaz, bu böyle areketler daa devam eter, em daa daa beteri olmaq mümkün. Rusiyadan er şey ümüt etmek mümkün, çünki olarnıñ politikası Qırımdan qırımtatarlarnı, tamır halqını çıqarmaq, yoq etmektir. Ondan soñ Pravosubyektnost korennogo naroda anda bitecek. Onıñ içün birinci işğallardan boşatmaq kerek topraqlarnı. Olar tırışalar halqımıznı qorquzıp çıqarmağa, a bu platforma tırışacaq basqın yapıp Rusiyağa, öyle basqınlar yapacaq da, olarnı çıqartmağa asla Qırımdan. Biz keçken efirde de siznen bağlanğanda Basqılar aqqında, Rusiyağa qarşı nasıl basqılar yapmaq mümkün degende siz o vaqıt dediñiz, hatırlaysız, Amerika aynı zamanda öz arbiy üssülerini qursa Herson tarafta, işte şarqiy tarafta, Donetsk, Lugansk bölgesi tarafında üssüleri peyda olsa, eñ azında büyük arbiy üssü olmasa, amma idmancı üssüleri, yani Ukraina askerlerini azırlap olacaq kibi bir üssüler qursa, cevap olur. Amma mına Nil Fergüsonnıñ Economist-te maqalesi çıqtı, bu belli bir tarihçı ve analitik, ve yaza, Amerika, birincide Amerika ve böyle, nasıl aytayıq, zengin, toq dünyanıñ halqı Artıq içinde qapala, artıq iç bir dünya, dünyada bu demokratiya eksportınıñ sistemi artıq içinde qapalmağa istey, içün özü raatlığını tüşünmege istey. Böyle zengin memleketler artıq qapalalar. Yañı teşebbüsçi memleketler, işte Çin, Rusiya, Türkiye kibi, yañı biraz öyle o qadar pek toq olmağan, biraz aç olğan memleketler, olar törge çıqmağa başlaylar. Sizcesine, Şimdi bu ğarbiy memleketlerden kerçekten öyle yardımlar beklemek mümkünmi, yoqsa biz kün-künden köremiz, er yañı prezident Amerikada bir şey bekleymiz, amma er yañı prezidentniñ yanında daa yımşamaq köremiz, daa ziyade yımşaylar. Özünden degiller bu yımşamaqlar, halqın istegin, iradesini duyalar, özü, özü saylavcılarnıñ, seçmenlerniñ iradesini, artıq qarışmağa istemeyler dünyadaki problemalarğa. Olar, bilesiñ, bekleyler, a bu bir Rusça aytalar, amma ana tilde tırışayım aytmağa, qavrulğan horoz çakilemese bir yerin, olar añlamazlar. Olar añlaylar, amma aşıqmaylar areketler yapmağa. Amma bir taraftan da bu Qırım platformasına Avropa ükümetleri toplaştı. Başqa dünya ükümetleri toplaştı. Amerika mecbur olacaq saymağa bu ükümetlerni. O, olardan ayırılmaz, çetleşmez. Çünki o çetleşse, Kitay bu taraftan Amerikağa, bu taraftan Rusiye, onıñ işi bek yahşı olmacaqtır. O, öyle qapalı bolmaz. Qapalğan ükümet ğayıp ola. Mına, Sovet ükümetin kördik ne olğanın. E, Mına, Severniy Koreya, o da qapaldığan kibik, amma yana da soñuna az bir şey netti. Onıñ da ögge ketmesi yoqtır. Qıtay öyle yapa edi, em yana devam ete, amma o bir ekonomik tarafların imperialist, kapitalist ekonomikasın sığındırdı ükümetke ve bu sovet ne sotsializm olsa da, olarda öyle körüngen kibi, olar çalıştırdılar, ekonomikasını çalıştıralar, em köterttiler. Bir taraftan da totalitarnıy rejim de bar. Olar, eger aqılıñızğa olsa, Mao Tszinıñ tsitataların künde Beş kere namaz qılğan kibik ya da on kere oturıp netip ögrene ediler. A o tsitatlarnen oquğan balalar aşı östüler, ükümetni köterdiler. O zaman olarğa ögrettiler, terbiya berdiler, bu terbiyalarnen olar çalışalar. Ebet, vaqtınca bir. Ögge köterildiler. Amma yana da eger totalitar taraftan tutsalar ya adam halq, halqara prava çeloveka onı baqmasalar, o ükümet çoq uzaqqa barmaz. Ve biznen bağda Eldar Menseyitniñ advokatı Refat Yunus, telefon bağımız. Dobrıy veçer, Refat Bey. Вечер добрый. Вот у нас такая была противоречивая информация сначала о том, что Эльдар Менсей находится в ФСБ. Была информация от вас, что вы с ним не могли встретиться, и не было информации о том, где находится. Что сейчас известно на эту минуту? Да, мне вот буквально час назад супруга перезвонила, сказала, что Эльдар находится уже дома. Я по приезду сюда долго, правда, с ним не общался. Действительно, он находится уже дома вместе с супругой своей. Я в двух словах как бы вам поясню. Значит, ну, Эльдар немножко был подуставший за эти два дня. Просил меня дать немножко времени, чтобы он привел себя в порядок. Ну, завтра сказал, пообщаемся. С ним сказал, все нормально. Он был в распоряжении сотрудников ФСБ. У него отобрали там пояснения по, по известным ему обстоятельствам каким-то. Вот, известно, неизвестно. Вот по обстоятельствам, по, по перевальнинским событиям. Все, и э, после этого привезли сюда дальше э, к Молочному, высадили, и он дошел до дома. Он сейчас находится дома, э, приводит себя в порядок. А про Перевальнинские события, я так понимаю, его пытаются тоже привязать к этому делу о газопроводе в Перевальном, по которому идет Нариман Джелял и еще четверо крымских татар. В каком статусе находится тогда Эльдар Бей? А, ну, судя по тому, что он находится сейчас уже дома, я так понимаю, что с, ну, с, учетом, с учетом того, что я смог от него услышать, узнать, да, это то, что его там опрашивали по известным ему обстоятельствам, известно, неизвестно, то э, в статусе свидетеля, ну, по, как минимум статус свидетеля. Процессуальный статус мне неизвестен его, ну, по крайней мере, вот по вот этим вот моментам. А известно ли, применялись ли а, пытки, какие-то другие методы воздействия за то время, пока не было известно, где он и не было рядом адвоката? Ничего он мне это вот здесь не, не сказал. Я же говорю, что у меня ну, хватило времени с ним несколько минут там пообщаться. Я зашел до дома, увидел его, убедился, что он жив-здоров, по крайней мере. Вот. Эльдар попросил там времени немножко, чтобы себя привести в порядок, во-первых. Во-вторых, немножко отойти от всех этих Сказал чуть позже отзвониться, либо я к нему подъеду, мы с ним уже там более тесно уже пообщаемся. Спасибо большое. Я спросил к нему так, э, применяются ли к нему там недозволенные методы, он, э, ну, он, он пояснил, что пока нет. Нет. Спасибо. Это был Рифат Юнус, адвокат Эльдара Менсеитова, которого сегодня утром вывезли в неизвестном направлении. И вот сейчас мы от адвоката узнали, что он а, находился а, также в здании ФСБ, и у него также пытались получить какую-то информацию по этому якобы взрыву а, в а, готовящемуся, готовившемуся 23 августа в Перевальном, э, по которому пытаются обвинить а, четверых крымских татар и первого заместителя председателя Меджлиса крымско-татарского народа Наримана Джеляла, Qırımtatarca tekrarlayım, bizim Türkiyede diñlegen seyircilerimiz içün Eldar Menseitov şimdi evinde advokatı bizge bildirdi, eşinen beraber evdeler. Ögrengenimizge köre, ondan da FSB hadimleri bu sanki diversiya, yapılacaq diversiya aqqında malümatlar bilmege istediler. Advokatı daa körüşmedi. Eldar Menseit raatlanmaq içün biraz teneffüs istedi ve advokatı, advokatı Refat Yunus yarın körüşecek ola Eldar Menseitnen. Eldar Menseit Molodejnoye qasabasınıñ eski meclis reisi ve Aqmescit rayonınıñ eski regional meclis azasıdır. Yiberdiler. Şimdi añlağanıma köre, köz aydın, er kesni tutuqlamağa istemeyler. Añlağanımızğa köre, esas maqsat Nariman Celâldır şimdilik. Öyle mi? Evet, şey, Nariman Celâlnı böyle alıp qapatsalar, olar meclisniñ strukturasını da bozacaqlar. Öyle neleri de bar, niyetleri bar. Bilmem, ebet, men bilsem, bu platforma ükümetleri, Ukraina ükümeti, başqa ükümetler qoşulıp onı azat eterler. Onı Rusiye... Narimannı. Narimannı, Narimannı ve o balalarnı. Çünki o körünip otura. Böyle diversiya olmay. Diversiya yapılsa, o başqa. Çiygoznen İlmi Ümerovnıñ qurtulması eki yılğa sürdi. Çiygoznı on beş senesi yanvarde tutuqladılar. Keççerek İlmi Ümerovnı tutuqlağan ediler. Olarnı yazda, 2017-de, yañılmasam, o vaqıtta yazın, küzün başında o vaqıtta azat ettiler Türkiyeniñ yardımınen. Bu ne qadarğa sürerdi, sizcesine, Narimannıñ qurtulması? Ebet, başta bir bu delo sformiruyut, ne ya. Mahkemege qadar ötkerecekler. Mahkemege, ebet. Qarar çıqaracaqlar. Bir qararğa kelecekler de, o zaman soñ baqılacaq. Ebet, olar soñ razı olurlar, onı Qırımdan Quvmağa, yani basıp, ezip çıqaracaqlar. Ezip çıqaracaqlar Ukrainağa. Ana, qalğanları tınğay, ana, baqıñız, biz neler yapıp olamız, dep, öyle bir neler belkim bardır fikirleri. Onıñ içün bek o Narimannı, ebet, hapiste yengillik yoqtır, amma men belesem, onı bek qıynamazlar, çünki o bir belli adamdır, halqımız içine, Ukraina içinde. Olar, ebet, FSB bileler, diger meclis azaları da belli, çoqusı Qırımda yaşaylar. Şimdi sizcesine, ketişat nasıl olacaq kibi? Bular sesini çıqarmasañ, oturıp yaşa deyceklermi, yoqsa yavaş-yavaş Epsini oturtacaqlarmı, yani basqılar sürecekmi? Yoqsa sesini çıqarmasalar, Ukrainağa kelmeseler, medialarğa çıqmasalar, bir yorumlar yapmasalar, toqunmacaqlarmı o zaman Meclis azaları? Er bir adımlar yapmaq mümkünler. Böyle de, böyle de. Olarğa tek halqqa tesirlik etmegeli Meclis azaları ve başqa bir strukturalar. Onıñ içün men bu yerde deyim, taktikamız öyle olmaq kerek, bu materik taraftan, Ukrainadan bizler olarnen bağlanmaq kerekmiz. Onıñ içün televizion bar, internet bar, halqqa sesimiz barıp çıqqay. Bu yañı bir taktika almaq kerekmiz. Çünki böyle ne yapsañ, yapılsa, olar ağzını açqan adamnı tutıp qapatacaqlar. Sağ oluñız. Musafirimiz, Milliy Meclis azası Riza Şevkiyev iştirak etti ve bugün soñki künleri biz tek esas mevzumız, Nariman Celâlnı ve diger beş qırımtatarınıñ tutuqlanması Qırımda.